kadaan ti didigra dumteng ket dumteng dulata kasla sakit ta sumangbay arig na kimat ang makapaday tiyal daw ket nakaalalisto kasla bagyo nga umay dumuprak apag kirem ti mata bulalayaw ag parangken ka ti biyaket ag patingga at dalaw mo na damit maud-udi sana magawidan bagi nga agrup sa ti binulod tay abiyag ket may pulang ken kuana ang suklit ay tutapok titi lang amo nuwintong ka ano panagpasinakit ng rigat kasla pinalsiitan nakatikimat biag mo't naawanan itirimat apagdarigmat ti biyaket ag patingga at dalaw mo na at damit mo ud-udi sana magawidan bagi nga agrup sa ti binulod tay abiyag ket may pulang ken kuana agsuglit ay tuatapok diti lang amo nuwintong ka ano tibiyakit at patingga saan ang magawitan bagi nga akrut sa ti binulod tay abiyag ket may pulang ken kuana agsuglit ay tuatapok ditay lang amo